Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Elliott Wave metoduyla hazırlamış olduğum analizleri inceleyeceğiz. Bitcoin, XRP, Ethereum ve AVAX coinleriyle ilgileniyorum. Bugün bunların analizlerini yapacağım. Piyasada bu hafta nasıl veriler bekliyorum ve fiyatın alacağı aksiyonlar neler olabilir? Bunları konuşacağız. Elliott Wave metot yardımıyla da oluşabilecek potansiyel dalgaları ve fiyatların nerelerden aksiyon alabileceğiyle ilgili de analizlerimi paylaşacağım. Eğer ki buradaki yapmış olduğum analizleri faydalı bulursanız videonun altına yorum atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi kısaca haftalık bazda Bitcoin'e geçiyorum ve Bitcoin'de bu hafta bizim için önemli olan bir sayı belirleyeceğiz. Yarın haftalık mumun kapanmasıyla beraber yeni bir mum açılacak ve buradaki fiyatın nerelere kadar evrilebileceğini konuşacağız. Önemli bir sayı var arkadaşlar. Şu an price action olarak bakmaktayım. Elliott Wave metoduna da birazdan geçeceğim. Buradaki fiyat 102.560 dolar bandı, Bitcoin'in aşamadığı bir fiyat. Geçen hafta bu fiyattan zaten red yedik ve fiyatın da şu an bu bölgede durduğunu görüyoruz. Haftalık kapanış bu gece şuradaki mumun üstünde gelmesiyle, yani 97.664 doların üstünde bir kapanış yapmasıyla fiyatın da kendisini tekrardan 102.000 dolarlara kadar önümüzdeki hafta çıkartma potansiyeli vardır diye düşünmekteyim. Ana trendimiz şurada da konuştuğumuz gibi, bu sayıları siliyorum, böyleydi ve biz buna günlük olarak şunu söylemiştik. 106.074 doların aşılamamasıyla 24 Ocak'tan itibaren fiyatın 80.000 ila 85.000 dolar bandına kadar düşme potansiyelinin olduğunu konuşuyorduk arkadaşlar. Bu bölümde şu an fiyat nasıl bir kararlılık gösterecek onu inceleyeceğiz. Buradaki ana trendi de size gösterdikten sonra Elliott Wave'i açarak buradaki kısa bölümde 4 saatlik mumlarla nasıl saydığımı göstereceğim. Şimdi bizim buradaki üçlü düşüşümüz majör hareket olarak ABC, turuncu ABC'den bahsediyorum. Burada bir düşüş hareketi tamamlandı ve biz buradaki fiyatların doğru bir şekilde bulunduğunu buralarda göstermiştik. Şu an yeni bir hareket içinde Bitcoin ve bu hareketini de tekrardan üçlü bir çıkışla yapmasını bekliyordum. Buradaki 99.000 doların da kırılamamasıyla beraber fiyatın daha satış baskılı bir döneme evrileceğini söylemiştim. Az önce haftalıkta söylemiş olduğum 102.560 dolar da bizim için bugünlerde bekleyebileceğimiz muhtemel short yeri olabilir. Buranın kırılmasıyla beraber de fiyatta daha pozitif bakacağımı belirtebilirim arkadaşlar. Ama fiyat şu an bildiğiniz gibi herhangi bir hareket yapmamakta. Kendisini çok sıkıştıran bir bölgenin içinde kaldı fiyat. O da günlük kapanışlara bakarsak eğer 97.700 ile alt olarak da 95.722 dolar band aralığında fiyat çok net bir şekilde sıkıştı. Ve buranın patlaması çok sert olacak diye düşünüyorum. Bu haftalık yeni açılacak mumla fiyatın biraz yukarı çıkması, 99, 100, 101 bu bölümlere kadar gelmesiyle beraber fiyatta ciddi bir satış baskısının tekrardan devam etme ihtimali yüksek. Buradaki bu satış baskısından Bitcoin'in kurtulabilmesi için net olarak kendisini 107-108 bin dolarlara kadar yükseltmesi lazım. Eğer ki bu hareket çok hacimsiz kalırsa piyasada, buradaki C demiş olduğum son dalgayla beraber Bitcoin'de önümüzdeki haftadan itibaren muhtemelen Şubat'ın 20'sine kadar geçirdiğimiz dönemden sonra böyle bir short yönü beklemekteyim. Umarım fiyat 102.000'i kırar ve biz buradaki dalga sayımını Elliott Wave metoduyla beraber 1, 2, 3, 4, 5 olarak tekrardan revize ederiz. Ama şu an düşündüğüm ana yapıdaki bölüm bu şekilde arkadaşlar. Eğer ki fiyatta 101.000, 102.000'lerden gelecek ciddi bir satıcı dalgası yaşarsak fiyatın ana trendimiz olan 81.000, 86.000 bant aralığına, yani tam olarak da bu bölgeleri söylemekteyim. Bu bölümlere kadar fiyatın sert bir satış dalgasıyla aşağıya kadar inmesi normaldir arkadaşlar ve fiyatın yukarılara, daha yukarılara gidebilmesi için bu düzeltmeler markette bazen olması gerekiyor. Bunları sizlere belirttikten sonra kısaca XRP'ye dönmek istiyorum. XRP bizim için önemli bir coin. Dünyada şu sıralar çok popüler ve bu popülasyonuyla beraber de gördüğünüz gibi çok hızlı bir hareket gerçekleştirdi. Bu gerçekleştirmiş olduğu hareketi önce price action metoduyla bir kanal içine alırsam eğer fiyatı, şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, orta band bizim için şu an doğal bir hedef konumunda
Ve buraya kadar sert bir yükseliş gelirse eğer fiyatta, orası da tam olarak 3 dolar 15 cent. Bu bölümlere kadar fiyat gelirse buradan bir red yeme ihtimali var. Bu bölümdeki bir direnç aralığı da zaten kendisini göstermekte. Biz XRP'de bu bölümlerden fiyatın hacimli bir çıkışıyla beraber bir red yemesini düşünüyorum. Burada yükselen kanal var ve bu yükselen kanalında eğer ki alt bandına gelip fiyat kendisini buralarda konsolide etmeye çalışırsa, yani o da 2.60 dolar bandı oluyor ve buradan da düşüşle beraber fiyatın tekrardan 1.90 ila 2.15 band aralığına kadar fiyatı buralarda görebiliriz diye düşünmekteyim. Şu an markette herhangi bir hareket yok. XRP dışında bu kadar güçlü hareketler görmüyoruz major coinlerde. Ama bu bölümleri de atlamamak için sizlere gösteriyorum. Elliott Wave olarak şöyle bakabiliriz arkadaşlar. Bu bölümü bir temizleyeyim. Burada düzeltme dalgası yapısını buradaki XRP'nin 618'i geçmesiyle beraber 786'nın ve 89'lu bölgelerin bizim için short tepkisini alacağı yerler olarak belirleyebiliriz. Bu aralık eğer ki aşılamazsa fiyattan tekrardan 236-382 bölgesine kadar bir düşüş gelme ihtimali yüksek. Bu bölümler eğer ki buradan aşağıya gelirse çıkacak hareket XRP'de tekrardan yeni bir düşüşü de gösterebilir. Şimdi biz XRP'deki bu düzeltme yapısının kırılmasını, eğer ki XRP'nin buralardan red yememesi durumunda çok sert bir pump yemesiyle beraber 1.27'lere kadar, yani bu da 4 doları bize gösteriyor, hedef olabileceğini söyleyebilirim. Bu bölümdeki alacak aksiyonu çok önemli bir XRP'nin ve bu bölümlerden red yemesi bizim için gerçekten iyi olabilir. Çünkü XRP'nin çok güçlü bir coin olduğunu, buradaki bu yüksek volatilite ile beraber de fiyatın düzeltmelerde yine alıcı bulacağını düşünüyorum. Ondan sonraki yön hareketlerinde yeni videolarda sizlerle paylaşacağım. Ve şimdi gelelim Ethereum arkadaşlar. Ethereum'da belirlemiş olduğumuz haftalıkta çalışan bir yükselen kanalımız vardı. Bu kanalın kritik bölgelerine çok yakın şu an Ethereum. Herhangi bir kapanış gerçekleştirmedi altında. Aynı buradaki gibi üstünde kapanışlar destek olarak kullandı bu bölümü. Ama şunu söyleyebilirim ki orta banttan red yemesi, fiyatın bu bölümden ciddi bir satıcılı baskıyla karşılaşması Ethereum adına kötü. Buradaki çıkış hareketi, bakın hala haftalık olarak bu yeşil desteğin üzerinde. Buradaki fiyatın yukarıya doğru gelmesi maksimum 3200 dolarlar olarak düşünüyorum. Eğer ki fiyat kendini buralara kadar atarsa tekrardan kanalın alt bandını deneme ihtimali yüksektir. Bu bölüm kırılmadığı sürece herhangi bir şekilde Ethereum'da negatif bir şey yok diyebilirim. Ama eğer ki buradaki 3200 dolarlı yerler bizim 618'li bölümlerimize de denk geliyorsa, Ethereum için söylüyorum bunu, ve o da yaklaşık 3250 dolarlar, yine aynı şekilde buradaki mum hareketinin oluştuğu yere kadar fiyat kendini atarsa buradaki red ihtimalle 382 bölgesine kadar yeniden fiyat düşebilir. Bu bölümü bu şekilde inceliyorum ve bunun yaklaşık olarak 4 ila 6 hafta aralığındaki bir yön tayini olduğunu söyleyebilirim. O yüzden marketin buralardan nasıl bir aksiyon alacağını izlemek üzere Ethereum'u şu an bu şekilde bırakıyorum. Kısa vade için ise bunu 4 saatliğe alırsam eğer, Ethereum'un bakın buradaki yeşil trendin üstünde hala günlük olarak 4 saatlik olarak kapandığını ve tutunduğunu görebilirsiniz. Ama buradaki bu bölümle beraber Ethereum'un 3000 ila 3200 dolar bandında sert bir satış baskısını düşünüyorum. Fiyatımızın yeşil bandı çok hacimli bir şekilde kırması gerçekleşirse eğer, Ethereum'da 1750 dolarla 1500 dolar bandının potansiyel olarak 4 ila 6 hafta aralığında gelebileceğini düşünmekteyim. Yani buralara kadar düşüş Ethereum için normaldir. Çünkü haftalık uzun bir trendi kırıyor Ethereum. Eğer ki bu fiyat buradan düşerse, bu fiyatın buradaki alacağı aksiyonla da fiyat çok daha derinlere inebilir arkadaşlar. Bu bölüm bizim için aslında çok önemli bir bölge. Buralardan nasıl bir şekilde hareket edeceğini göreceğiz. Bu hafta ve bundan sonraki haftalar major coinlerde nasıl fiyatın belirleneceğini göreceğiz. Pozitif haberler gelebilir, negatif haberler gelebilir. Bunların şu an hiçbirisinin bende bir verisi yok. Temiz bir teknik analizle bakmaya çalışıyorum piyasaya. Sizlere de bunu söyledikten sonra gelin AVAX'a bakalım. AVAX'ta neler söyleyebiliriz? AVAX'taki yapmış olduğumuz analizler sizlere nasıl bir yön gösterebilir? Bunları inceleyeceğim. Şimdi AVAX'ta haftalık olarak baktığım zaman bu bölümlerdeki fiyatın bakın kırıldığını görebilirsiniz.
Bu bölümdeki yüksek hareketli bölümde orta banttan red yediğini ve bu çıkış dalgasının da haftalık olarak kırılması AVAX için gerçekten kötü arkadaşlar. Marketteki Ethereum'un da yükselmesi, Bitcoin'in yükselmesiyle beraber de fiyatta biraz yukarıya doğru hareketler gelebilir. 29-30 bu bölümlere kadar fiyatlarda bir hareketlilik görebiliriz. Ama hala bakın, bu hafta içinde de fiyat banttan bir retest yapmış olabilir. O yüzden 27 dolarların geçilememesi, haftalık bazda kapanamaması buralarda fiyatın çok kötü arkadaşlar. Yani Ethereum biraz daha kritik seviyelerdeyken, XRP daha pozitifken, Bitcoin ise son hareketini yapmaya çalışıyorken AVAX bunların dışında kötü bir hareketle karşı karşıya. Potansiyel alım yeri eğer ki buralarda fiyatın kendini konsolide edip yükselme evresine geçerse 32 ile 34 band aralığı bizim için bir yükseliş yeri olabilir ve buralara da yüksek bir volatilite ile gelmezse eğer fiyattan tekrardan düşüş senaryosu aktif olacaktır diye düşünüyorum. Her hafta yapmış olduğum bu haftalık bazdan başlayan analizlerimin hafta içinde de daha kısa vadede 4 saatlik mumlar eşliğinde yeni analizlerini yapıyorum. Ve buradaki AVAX incelememde de bunu 4 saatliğe aldığım zaman kısa vadede bakalım bize fiyat neler gösteriyor. Şimdi bu bölümde devamlı kullanmış olduğumuz sizler için bir kanal vardı. O da bu arkadaşlar. Bakın, kanalın orta bandından fiyatın red yemesi gerçekten tehlikeli ve kötü arkadaşlar. Bu bölümdeki fiyatın yani 27 dolarların üstüne geçememesi AVAX'ta potansiyel olarak bir düşüş senaryosu ve kanalın alt bandının tekrardan hedefleneceğini bize söyleyebilir. Buraya daha kısa vadede, çok daha kısa vadede nasıl bakabiliriz buralara aksiyon geleceğine dair? O da şöyle, buradaki çizmiş olacağım son kanal, bunu da siyahla çiziyorum. Bu bölümdeki hareketlilik eğer ki 25 dolarları AVAX kaybederse ciddi bir düşüşle karşı karşıya kalabilir. Elliott Wave ile de bakacak olursam eğer, buradaki düzeltmenin 236'sının hala üstüne çıkamıyor oluşu, yani 26.800'ler bu bölümde hala red diyor olması AVAX adına kötü. Potansiyel olarak da ilk short denemeye çalışacağım yerler, eğer ki fiyat pozitif evrilirse Bitcoin ile beraber 30 dolarlar olacak. Bu 30 ila 34 dolar band aralığı ciddi anlamda çok kritik. Bu bölümlerden gelebilecek herhangi bir short senaryosu bizi AVAX'ta uzun vadede haftalık olarak 13 ila 16 dolar 14 dolar band aralığına fiyatı getirebilir. Yani buradaki bir çıkış hareketinden böyle bir hareket görürsek buradaki hareketle sert bir dump yine yiyebiliriz. Neden markete bu kadar pozitif bakmıyorum? Çünkü şu an piyasada Bitcoin çok volatil bir şekilde 50 bin dolarlardan kendisini 100 bin dolarlara, 110 bin dolarlara çok ciddi bir şekilde attı. Ama burada %20'lik veya %30'luk bir düşüş yaşamadı. Yaşamaları gerekir, doğaldır. Bu doğal oluşumu yaşatmadığı için anormal bir yükseliş var. O anormal yükseliş de market yapıcılar tarafından ciddi bir şekilde cezalandırabilir. Ben de bundan çekiniyorum. O yüzden markette böylesi bir sert potansiyelli düşüşün gelmemesi beni markette herhangi bir altcoin yatırımı yapmaya itmiyor arkadaşlar. Sizlere bunları da söyledikten sonra çok kısa bir şekilde markette son olarak dominansa bakmayı düşünüyorum arkadaşlar. Genel olarak bizlere altcoin fiyatları ile ilgili bilgiler veriyor. Biz burada haftalık olarak çizmiş olduğumuz birkaç tane direnç bölgesi vardı. Bakın, dominans buradaki 61.8 bölümün üstüne haftalık kapanış yapamadı. Buradaki bir düşüş hareketi altcoin'lere biraz pozitif yansıyabilir ama ben hala Bitcoin'deki gerçek yükselişin, pozitif hareketlerin devam etmesini öngörüyorum. O yüzden bu 72-75 bandında dominansta denenmesi benim için gayet doğal bir hedef olur arkadaşlar. Burada dominanstaki gelen bu satıcılı hareket dün XRP'de pozitif, markette biraz pozitif hareket yaratsa da emin olun çok fazla volatil bir harekete sebep olmadı. Bundan dolayı da şunu diyebilirim. Marketteki dominans hareketi kendisini buralara kadar getirse dahi tekrardan buralara yükselecektir. Ben bu yükselişin bu bölümü kırmasıyla beraber daha sertleşeceğini düşünüyorum. Yani 70 ila 75 band aralığına fiyatlar gelmeden altcoin yatırım aşamasına geçmeyeceğimi sizlere belirtebilirim. Beni buraya kadar dinleyen, gerçekten yapmış olduğum analizlere de saygı gösteren ve beğenen arkadaşlar, yorum atan kişilere de çok teşekkür ediyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın diyerek yeni analizlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu günler arkadaşlar.